Haste haphang Tripura hasteno phekjaknai manwi kwrwi Tripura swnamnani bagwi Nesha Obhijan khlaiwi tongo kwrwng kwrwng amchaio. Hatio phekjaknai manwi romwi tongo tei raida chaya twi baniya khlainairokno romwi tongo. Kami amchaio sal brumno sidi buphang tanwi tongo. Obo twi samungo police ni saktharmung nugwi lukurok wah wah hwnwi bolai phano baksa police ni tongmung juda nukjakha Mungiakami amchaio. Mungiakami PS ni Sub Inspector Ranjit Das Mungiakami hatio horni damchio on duty tongphuru khungsa truck malkhung yakarwi rohorkha, sawi mankha o malkhung bisingo phekjaknai manwi tongo hwnwi. Phiya Mungiakami PS ni Sub Inspector malkhung yakarwi rohorkha, yagulo Bolero malkhung Teliamura bwkhakni phaimani. Police Ranjit Das malkhung bwthak rwui malkhung bisingo Mungiakami PS ni SPO no daui Mungiakami Maharanipur bwkhak horwi rwkha. Srapsa ulo o malkhung kiphil thani koktwma thumnaini mokolo kwlaiwi malkhung bisingo phekjaknai manwi twijak nukha. Koktwma thumnai camera khwlaima nugwi malkhung twi kharkha SPO. Srapsa ulo koktwma thumnaini mobile o call sokpaikha khoroksa siniya borokni, sawi mankha a borok Teliamurani. Tei koktwma thumnaino jatre jat kok bai dam rwkha, abono karwi sawi mankha TR01AG 0634 Bolero malkhung buphayungni. Khwnai naidi koktwma thumnaino call khlaiwi tamo tamo khe sikri sokro khlaikha Teliamurani a siniya borok. আমি কেলে, না, কেলে যাম? তে আমার জানতে অধিকার নাই? না, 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 তুই সাংবাদিক, এর লিগে কি, মানে, তোর আমি কি সব কিছু দেখাই দিব? আমার নিজের পার্সোনাল জিনিস আমি লয়ে যাবো। তুই সাংবাদিক দেখে আমি, আমার তোর দেখাই দিব। ঠিক আছে, এটা আমরা 100 বার মানছি, আমি আমার দেখার অধিকার নাই, কিন্তু তুই আমার কথা শুনে লো, একটা তো না, না, আমার এটা তো জানার অধিকার থাকবো ভাই। সাংবাদিকের জায়গাত আমরা বেশি সাংঘাতিক হয়ে যাই গা। এবার শুন, এটা কিছু জিনিস জানা লাগে, অনেক কিছু। ঠিক আছে, তাহলে আমার ভুল হয়েছে আর কি, না, রাত্রেবেলার মধ্যে শুনো। আর তোর যদি কোনো বন্ধু থাকে, অনেক সে ধর, তোর একটা বন্ধু পরিচিত পুলিশ। না, পুলিশের কোনো বন্ধু নাই, অন ডিউটি। আরে, গাইডলাইনের অনুসারে কোনো বন্ধু নাই, on duty. Guideline মারিস না, গাইডলাইন মারলে তুইও তো পারছিস না guideline. Guideline, guideline মারাস। কি সাদা, কয়দিন হয়েছে তুই ঢুকছো? তার কি সাদা জানোস রে তুই? আইনের গাইডলাইন যে মারাস? 10 বছর, 11 বছর ধরে আমরা গাইডলাইন মানি না, তুই আমাকে তো শুন না লয়া এত কথা কইস। আমি আপনার কন্ট্রোলে চলি না ভাই। আরে বাবা, তুই তো আমার কন্ট্রোলে চলস না, তোর আমি খাওয়াই না, তুই আমাকে ই হতে, আমার কথা যেটা আমি পাইছি, গাইডলাইন, গাইডলাইন। না, আপনার ব্যথা কেন? আপনার ব্যথা কেন? আমার ভাই থেকে আমি আমার ফোন করছে, এর লিগে কইছি। ও, আপনার ভাই থেকে আপনার ব্যথা, তাহলে এসপিও যেন একজন পুলিশ কর্মী তো। যে জায়গাতে ডিউটি করেন, ওই জায়গা থেকে সরিয়া, যেখানে মানে যে লোকেশনে ডিউটি করছেন, 3 কিলোমিটার আগে গিয়া একজন পাবলিক মদ দিতে পারে? তুই যদি আমার একটা কথা যারা কইছস, আমি তো মদ দিছে না না দিছে, এটা তো তুমি ভিডিও দেখবে নি, ভিডিও দেখবে নি, কিরকম ভিডিও দেখবে নি? বাড়িত গেছিলাম, তাই দিছে আর কি। যে কার বাড়ি গেছিলে? ওই গগন জমাতিয়া, ইয়র চাকরি করে। এগ্রিকালচারের ফিল্ড অফিসার। তাইনে অসুস্থ হয়ে আছে। না, না। খাওয়াই না, না। তাইনে অসুস্থ, এর লিগে তাইনে 6টার সময় লইয়া গেছে। হাসান, কাঁপতাছেন কি রে? আরে কই কাঁপতাছি? খাওয়াই না, খাওয়াই না, লে, লো। না, না, খাইছি। পুলিশ পাবলিকে কেন মদ ঘুরাই দিছেন? খাইছি না। পুলিশ পাবলিকে কেন না, না। মদ ঘুরাই দিছেন? খাইছি না। পুলিশ পাবলিকে কেন না, না। মদ ঘুরাই দিছেন? খাইছি না। পুলিশ পাবলিকে কেন না, না। মদ ঘুরাই দিছেন? খাইছি না। স্যার, তাইনে দিছে আমরা, আমরা কিনা খাই না তো, আমরা লোক কোনো সময় খাই না তো। আমরা যা থামাইয়া ভিডিও করতে, দাঁড়া, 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 আরে দাঁড়া তো। Police phekjaknai manwi romwi se tongo hwnkhe, bahai khe police twtwi phekjaknai manwi twijak malkhung yakarwi rohorwi mankha, tei tangwi phekjaknai manwi twijak malkhungno twi kharkha SPO. Tamo tong o polythene kuphur bisingo swngmung tabuk achai tongo. Tei kaisa swngmung wngkha srapsa ulo bahai khe Teliamurani borok siniya call khaiwi dam rwgwi mankha koktwma thumnaino. Bahai khe a borokni thani bo koktwma thumnaini number phaikha sabo ba horkha. Police phekjaknai manwi yakarmani, phekjaknai manwi twijak malkhungo SPO kawi kharmani tei koktwma thumnaino nugwi kharmani. kuphur polythene bisingo tamo tong, o pati thani huijak mungsaswk kwrwngjak tongwi tongwi mano tei koktwma thumnaino call khwlaiwi sikri sokro khwlai thani police ni tongmungno huina chaitokma naima kwlaio hwnwi salai tongkha amchaini nungnai swngnai uansuk kwrwng lukurok.